Helo, gallai diddordeb I chi mewn amrywiaeth o bethau. Mae gen I penia, mae gen I bapur, unrhyw beth ydych chi mo... Wel, mi dal yn gwerthu pethau, chos mae'r swyddfa dal yn mynd, mae gen I penia, mae gen I bapur, unrhyw beth ydych chi moyn. Mae bywyd yn dda. Iawn, i'n hoffi. So, beth chi'n meddwl o'r bos newydd? Be? Mae gen I bos newydd? Keith. Mae'n ddim. Ydy? O, ie, man. Ie, cofio? Beth am Andrew? Mae ti'n mynd. Cofio gyda papur. Ie, hwnna bai fi. Ydy yn bos dda? Pwy? Keith. Ie. Mae'n oce. Wel, fi'n mynd gwybod. Ni ar y ffôn trwy'r amser, so ie. Ni ddim yn rili gwybod. So, pwy sy'n gret? Keith neu Andrew? Keith. Pam? Mae efo gwell neis. Andrew, dim gwell. But I've got Keith pa conditioner my dog. Yeah, I know. Yeah. I've got Andrew the other day. My door-to-door salesman now. Yeah. Love him. Wel, Keith yn y bos newydd. A mae ddim yn dda o gwbl. Mae'n cael pawb yn rhan ystafell ac yn dweud pa mor depressing yw'r bywydau a mae'n most boring thing erioed yn yr swyddfa. Hon yn beth I gyd mae'n neud. Felly mae ddim yn bos gwell na No. Andrew? No. O gwbl? Ti'n colli Andrew? Falle. Helo. Ti'n iawn? Ti'n goff? No, fi'n lle clywed. Helo! Ti wedi cyrraedd o'r diwedd o... Fi yw Keith, fi yw bos y swyddfa yma. Ti Rodri, ie? Ie. O, ffantastig, dyna yma. O, ie. Wel, pawb, dyma Rodri. Rodri yw fy mhi newydd I. Y PA gorau yn Prydain, maen nhw'n dweud. So, a mae'n gweithio yn ein swyddfa ni. Dyma... Ti'n cofio a... Sinsir a... Phone girl. Ni fo enwau, ti'n gwybod? Ie. Fi'n Rhys. Fi'n Rhys. Fi'n... First. Esgusodwch fi. Ti'n gwybod mor fach mae? Ie. O, ma big. Ysbryd mae Keith eisiau PA. Mae'n too depressed I cael PA. Fi'n gwybod. Gallu fi wedi bod yn PA Keith? Du. So ti edrych ma'n gweithio yn y swyddfa? Ie. Gweithio dda. Ti wedi gweithio mewn swyddfa o blaen? Fel llawer. Bai gwell. Ti'n nabod Keith o gwbl? Na, mae'n dim bach yn odd, really. Ti'n gwybod pwy yw Andrew? Na, dim beth i glod e. Fe oedd y hen bos? O, depression sessions fi'n gael nhw, maen nhw'n ffantastig. Ni'n gael mewn i'n gilydd gyda mewn ystafell a ni siarad am sut dyw bywyd ddim gwerthu fyw ac mae'r boleth a... Helo. Ba. Heddiw, rydyn ni'n mynd I siarad am dwll. Beth yw dwllwch? Rhys. Plant chi'n troi'r golau bant? Na. Tywyllwch. Tywyllwch. Sef? Y tywyllwch mawr. Beth sydd ar ôl marwolaeth Rhys? Dim byd. Nid dim ond dim byd. Sut wyt ti'n disgrifio dim byd? Blank space. Tywyllwch Rhys. Tywyllwch am byth ac am byth. Ond pan mae pobl yn dweud, don't go into the light, pan chi'n marw. Beth yw light? Golau. Golau. Felly ffio, oes da ti unrhyw beth I ofyn am y tywyllwch? No. Dim byd o gwbl? Beth mae hwnna fan edrych efo gwaith? Popeth. Bydda hyn. Popeth I wneud â'r gwaith.
Sut ydych chi'n gwybod beth I ddisgwyl os chi'n cael damwain yn y gwaith, na? Dave, neu efo appointment. No. Keith. Oh, sorry. Cofiwch, bobl, tra bod ni off yn mewn cyfarfod pwysig, da, pobl pwysig iawn, am y twyll. Tywyllwch! Golli Andrew. A fi. Och, Janet, danfon efo mewn. Wel. Pwy sy'n meddwl? Andrew Brent, nôl yn y Swyddfa. So ti'n cofio, nath y cyn boss, Mr Williams, dy daflu di allan, o'r cwmni? Pwy yw'r boss newydd nawr? Mr Brent. Wel, yn amlwg mae yna wedi fod newidiadau yn y busnes. Wel, ni wedi wedi cael swyddfa newydd, lot gwell, drychwch. Mae gen i fi balas yn fan hyn I fy hun. Mwy nawr gan ti, erioed. Sneb yn dy hoffi di, Andrew. Sneb! Mae pawb yn hoffi fi, mae pawb yn hoffi'r ffordd wi gyda'r plentyn. Pam wyt ti fan hyn? Chymo, wi yma, ti yma. Ti'n gwybod beth fi moyn, fi gwybod beth fi Cut! moyn. To the chase! O, mae hwnna'n gwrdd ffilm o fi wedi mwynhau o hwnna. Right. Rwy'n colli fy ymenydd. Fi yw'r swyddfa. Fi'n credu fod gen I swydd yn y swyddfa. Dyw hyn ddim yn video applicant to gyfer Big Brother, Andrew. Na, fi ys hwnna'n amlwyddiannus, ond wnaethon nhw dweud trio nôl blwyddyn diwetha, a fi'n ystyried o. So, beth wyt ti eisiau? Job arall? Job arall? Na, fi'n moyn hyn, swydd yn ôl, oherwydd fi yw'r cwmni yma. A mi'n credu chwarae, ti'n gwybod e, ef fi'n gwybod... Mae popeth yn ffantastig fan hyn, ni'n cael depression session pob dydd. O, waw, fi'n siŵr bod hwnna'n hapus, ie, nes I mwynhau nhw. Ie. Rwy wedi dod â nifer o newidiadau, ond... Cei di gael swydd. O, gwych! Falle nid yn union yr un swydd. O, oce, wel, cod, yo, chi'n gofio hwnna? Bwya Casia. Bwya Casia. Dyr fan hyn. Os ti'n gweud y gair yna, wyt ti'n allan o'r swyddfa? Ah! Waw, fi'n hoffi'r cadeiriau newydd, maen nhw'n really... Tyr yma. It. Tyr yma. It. Ie. Ti'n hoffi'r desk yma, Andrew? O, waw, ie. Na! Really. O, beth oedd swydd arall? Waw! Bydd y lori draw am tua 12, felly os ydych chi'n gallu cael rhyw dyn I Caerdydd papur, mae'n tua 2. O, sy'n papur yn lle yma. Ie, ffain. Beth? Mae hynna'n neud yn hyn. Ewch allan, stodi yn gyflym. Beth ydych chi'n neud yn dangos yn gwneud o gwmpas yr hyn? Hen boss ni, mae'n I dod nôl. Keith, beth ti'n neud? Fi talu fe mas nawr. Pawb I helpu fi. Wow, edrych ar lle. O, mae'n rhaid rhaid bobl yna. Helpwch fi talu fe mas. Pam? Ni'n hoffi fe. Come on, Andrew. Shut, Keith. Come on. Bye, Keith. Bye, Keith. Hey, you're right. Sut mae'r gwaith yn mynd, ho? A ti'n beth sy'n recover? Pan oedd yn swyddfa? Hello? Hello? Hello. Ateb ffwrdd, like it. Like it. Hello?